lamsogo khajani takukte bukuk songno phaidi sengalamba kathani kok tang satang ni khana lainai Timothy Paul sekang sihormani rembruini tang sani simi tang bazara oro kok bokrok sijak tongo kok saya phurungnai rok phaidi seng khana lainai poito khlainai rok ni bere baksa baksa ulo usloi thangano hwnoi phola srai srai kheno sawo borok tatal sanai mutai rok ni kok khnanai mutai hami rok ni phurungmano khunju kannai borok tatal lok phem lok na bagui abo tui kheno phurungo borok ni bwkha kwthui hor thu bujakhai abo tui borok rok ta kaijak di hno bebak samung no ta chadi hno namo khe poito khlaiei kubuino sinai rok hambai rui chawi manna tui khe kaitor bebak samung rok no snambo kaitor ni snamani mani rok bebak no kaham mungsa phano khibina gurui hambai rui bebak no chawi mano tamni hunba kaitor ni kok bai tei hambai ruma bai abo kaitor ni thani chuk rujago kaitor ni elamba kathar khanamani joto khanai tongnai takuk tei bukuk sungno kaitor hamari kupulung kheri thung amen.